Марий Эл Республикань Йошкар-Ола ошсо финно-угроведэнь наукань весероссиянь конференциясь сисеметеде пурнынзе эрьва кодат ёнкстнэстэ келень, литературань содыйтнень ды ламо лия инжетнень. Зярыя чинь промксось алтазель Россиянь наукань академиянь колмосядт иетненень. Сыцятнень ютксольть Мордовиясто содыйтнеяк. Теде ды лия тевтнеде Иван Рябов, Огарев лемсэ МГУ-нь филологиянь факультетэнь прявтонть марто, кортась Александр Данильчев важодема ялганок. Шумбрачи, Иван Николаевич! Шумбрачи! Кодат кевкстемат ды стакачить ваннозельть те дедень промкссо? Кевкстемат ульнесть эрьва кодат, нама тосо важодсть ламо секцият. Те покш истямо ульнесь конференция, козонь пурнавить эрьва финнань-угрань регионсто ды аволь ансяк, ламо ломанть сакшность Московонь институтнэстэ, Санкт-Петербургонь институтнэстэ ды лия республикатнестэ. Кевкстематне, нама, эрьва секциясонть ульнесть эрьва региононь представительтне, кепедильть эсест кевкстематнень. Нама, сынь весе ульнесть сюлмазь науканть марто. Те конференциясь истямо покш ки юты, конань сюлмавить вете иеть. Сон тееви вете иес ве раз. Меельце конференциясь ульнесь Ижевскойсэ, кавто тёжат кевейксэце иестэ. И вот вете иеть ютасть, ней сон ютавтозель Йошкар-Оласо. Те вадря истямо тарка, мон бу ёвтавлинь, истямо площадка, рузкс мерян, косо пурнавить финно-угроведтнэ и кортыть эсест кельдест, эсест проблемаст коряс. И лезэзэ неть вастовоматнень сеньсэ, што зярдо кортат лия ломантнень, ломантнень, конатне сыть лия регионсто, кортат аволь телефон вельде, аволь интернет вельде, а вана мартонзо сельмеде сельмс ванат, вот сестэ ойместэ оймес, да, и сынь эрсить, кода кортамотне молить, кода секциясо, истя жо кортамотне молить и пильге лангсо кодат кортыть, кулуарна, лия тевсэ. Сестэ ансяк минь карматано вейкенек-вейке седеяк парсте чарькодеме. Эрьва ученоесь ёвтни, мезе лангсо сон роботы эсензэ келензэ лангсо. И вот зярдо кунсолат и арсят, а минек кельсэнть кода те вана тевесь тееви, и саят эстеть од идеят, нама, неят, кода ломантне эсест кельтнень лангсо важодить, и тон мерят, а минек те тоже апак ванно. Или ваннось уже те кевкстемась, паряк минь уже седе икелев туинек, а кой-косо неят, что минь кадовинек те или тона кевкстемас, пока минек апак ванно минек кельсэнек. Вот те нейсэ покш лезэ неть вана промкстнэсэ. Кить ульнесть Марий Элсэ Мордовиясто, мезе ланга кортасть минек содыйтне ды кода невтизь эсь важодемаст? Мордовиясто минь ульнинек ветенек, весе сынь ульнесть филологиянь факультетэнь, минек Мордовской государственной университетэнь преподавательть. Минь Мордовиянь пельде эрявсь теемс пленарной заседаниясо доклад. Те докладонть теизе финнэнь-угрань филологиянь кафедрань прявтось Антонов Юрий Григорьевич. Сон ёвтнесь литературадо, кодат минек эрзянь ды мокшонь литературасо неень шкасто жанратне улить, кодамо жанрасо важодить сёрмадыця ломантне. Истямо келей домка доклад сон тейсь тень коряс. Нама, эрьва пленарной заседаниясто, эрьва регионсто теезель доклад, кода сынст молить те или тона кевкстемань коряс тевтне, кода молить. Иван Николаевич, а кода тон арсят, неть конференциятне мезе сынст эйсэ покш лезэсь, мезе эйсэст покш смустесь ды, паряк, кода так стакачить вастневить тонь койсэ? Минь вастовдано вейкенек-вейкенек марто, кортнетяно. Лезэсь нама сеньсэ, што минь ёвтнетяно эсенек проблематненьгак. Лия регионсто сыця ломантне невтить, мезе сынст парсте юты, мезе косо-бути аволь пек вадрясто юты. Истя вейкенек-вейкенек марто кортнетяно, книгат усктано, эрьвась мезе вете иес ульнесь теезь, эрьва кодат тестэ минь тоже саинек минсинек книганок, казинек Йошкар-Олань НИИ-нтень, Марийской государственной университетэнтень казинек книгат. И нама тостояк минь ламо ускинек книгат, конатне минек ялгатне, лия региононь финно-угроведтнэ минек казизь. Сынст минь нама максынек минек библиотекав, тесэ факультетэнь кабинетс кадсынек и библиотекантень. А кодат стакачитне вастневить? Весе сакшныть институтнэстэ, университетнэстэ, истят промкстнэс эрьва регионсто. Мон бу меревлинь, кода тешкставлия бу тень кода стакачи, сень коряс, што Мордовиясто аволь весе научной организациятне ульнесть тосо, тов мольсть, аволь весе научной организациятнестэ. Истя мерян, што Удмуртиясто делегациясь ульнесь кеветее ломанть. Кеветее ломанть сакшность. Колмоксть седе ламо, чем Мордовиясто. Тосо, нама, тосо ульнесть и историкть, и сеть кить ломантне ванныть фольклоронть, искусствань. Минек ульнесть ансяк литературань коряс ды келень коряс исследовательтне. Вот те тевесь бу эряволь седе келейгавтомс, нама, чтобы делегациятне ульнесть седе келейть. Лия организациятнестэ тоже якавольть истямо промксос. Кемтяно, паряк, вети иень ютазь тонь койсэ кармить сыцят НИИ-стэ, Евсевилемсэ, МГПУ-сто, лия кодатак таркатнестэ. Арсян, што вете иень ютазь тесэ карми ютавтомо Саранскойсэ. Эряви меремс, што конференциядонть икеле пурназель финно-угроведтнэнь, весе Россиянь финно-угроведтнэнь комитет. Минь аламкеде эзинек кенере тов. Те комитетсэнть ульнесь полавтозь прявтось. Икеле ульнесь Ракин Анатолий Николаевич, весе Россиянь комитетэнь прявтокс. Ней ладизь Сергеевень, Олег Арсентьевичень Марийской научно-исследовательской институтонь важодицянть. Истя жо ёвтаса, што монь ладимизь сонзэ полавтыцякс, секс мекс те конференциясь кавто тёжат 29 иестэ карми ютавтомо Саранскойсэ. Истямо регламент тень коряс. Тосо, косо ютавтови конференциясь, тосто карми комитетэнь полавтыця. Анокстамотне ушодовсть? Нама, арась ещё эзинек кенери анокстамо. Васняяк эряви истя мердяно пурнамс оргкомитет, эряви сёрмадомс сёрмат правительствас. И нама, што вете иетне ютыть куроксто, од иенть ушодомсто уже карматано тень коряс арсеме и анокстамо. Иван Николаевич, а кода тон арсят, кода Мордовия Республикасо кастомс финно-угроведениянь наукань тёкшонть седеяк покш ёнксов? Эряви важодемс, ламо важодемс, сёрмадомс ламо статьят, статьятне, статьятне эряви сёрмадомс виевть, домкат статьятне улест, эряви сёрмадомс монографият. Минек Меельце иетнестэ нама те ёнксось аламкеде кадовсь удалов. А кода литературанть невтемс интернетсэ саемга неень шкасто? Минь свал кортатано келенть ланга, а литературась сон ялатеке ашти вакссо ды сонтемензэ ковгак а туят. Секс мекс литературасонть ванстови се алкуксонь келесь, келенть мазычизэ. Литературанть тоже интернетс эряви совавтомс. Можно теемс эрьва кодат данноень базат, произведеният литературной тоже можно совавтомс, чтобы ломантне аволь сейчас од ломантне ламо ведь весе электронной ёнкстнэнь вельде ванныть. Секскак эряви од ломантнень тоже сынст коряс арсемс, аволь ансяк печатамс книгат, но и интернетс совавтомс литературань. Ну и литературной произведениятне паро ёнкс ашти сеньсэ, што сынст эряви тоже теемс электронной обработка, эрьва валонь форманть эряви теемс глоссирование, сестэ таго келентень литературась карми лездамо. Бути эрьва валонь форманть минь машинантень невсынек, што тесэ те или тона падеж, те или тона тесэ полавтнемась, кодамо тесэ числась, тон кармат и литературной произведения ловномо, и сон карми лездамо келень тонавтнеме. Кодат валт ёвтат весень, кить ваныть минек эйсэ, кунсолыть минек эйсэ ды бажить кастомс кепетемс эрзянь ды мокшонь кельтнень ды литературанть? Кодат валт ёвталинь, нама, весень ёвтавлинь шумбрачи и илядо визде кортадо эрзянь кельсэ. Иван Николаевич, покш сюкпря кортамонть кисэ, арсетяно вадря важодема. Сюкпря.